Ma yong kwrwi yong gwnang wngkha. Tabuk hwnkhe sarikni ang hor mwswngwi tongo tei jotono no sarik kaham. Hinkhe ang tini sarikni simi khwna phung jora phunuknai. Tini Saturday, hinkhe khwna khe Sunday, Sunday ni morning jora nokno phunuknai. Nok nai tongdi, tabuk hinkhe ang hor mwswngwi chwngkha ama dogano thangjak, ama dogani phaikhe phunuknai bo tini tamo hati khai tubukha. Tini ni sin sarikni hati tabukno ama dogani phaidrop, omo khe banda kopi, banda kopi. Sisiri, omo khe taluk, omo khe to mwnam swnam kangnani bagwi hano surf and sapon. Omo khe chicken, o chicken no kwkwi bai chwng khorang chanai babum no kwrwi hinkhe ama hinkhe to bo chicken chaya balokha. Aboni bagwi chini kwrwini banda simi. Tabuk hinkhe aluk rok rawi paikha tei je masala rok bai bono ready khaijak. Hasing, rosun, piyaj, moso je nangmani jotono hinkhe tabuk oro thogo ang rwui rwkha. O thok hinkhe papor sermani bara thok se thok kumun ta. Hinkhe oro jaga no rwui mane thogo mix khaiwi direct bebak no boksa baisina hinkhe tabuk ang oro rwui tongo som hinkhe tabuk rwnai swtwi. Aboni yagulo tabuk rwui tongo jeera powder. Hinkhe ang tabuk obono kaham khe yak bai marinate khai tongo. Aboni yagulo hwnkha hinkhe kaham khe ang kholobwi rwui risinai khe marinate khai khe tabuk kholobwi akoi boksa risinai guys. Hinkhe tabuk chini mui khulugwi nalaigrana hinkhe bini sakni bwtwino phai obo hai wngwi tongkha hinkhe thok kumunya diba kol phano to thok kwthwng bahai phaiglak. Hinkhe tabuk obono ang kaham khe kwlwi oro jaga rwui rwnai Kashmiri red chilli powder color ni bagwi hinkhe rwui tongo tabuk. Hinkhe tabuk obono kaham khe akoi koloi kholobwi rwnai, aboni yagulo bwtwi ran kha khe twi lusinai ta, hinkhe tabuk obono kaham khe koloi tongo ekdom moso rwmani sapul baiwi. Bwtwi to ranwi thangya diba kolte kolte wngkha hinkhe tabuk hinkhe kisa taste khainani bagwi amtwi khe narago ta chanani. Norok bo da amtwi hai khe kakai rok songkha hinkhe amtwi khe naragwi naragwi cha comment khe sadi. Chwng hwnkhe chini nogo omo haino je wngkha kakai songkha hwnkha hinkhe naragwi naragwi chanani loi bwtwi rwya sini hinkhe tabuk bwtwi rwui rwkha ta. Hwnkhe bwtwi rwui akoi tabuk kutung gra siding hwnkhe omo taste khainai gra na bahai wngkha ekdom pura. Hwnkhe guys tabuk bwtwi rwmani yagulo chini mui kutugwi tongkha hwnkhe je bwtwi rwmani kisa se rani paikha hwnkhe mui to monkha hwnani haiphano tai swrapsa tongwi karinai hwnkhe kasing mosola rwliya rimankha mo hwnkha hwnkhe kwkwi kasing mosola chaya aboni bagwi kasing mosola rwliya mui hwnkhe chini mui monkha tabuk mui monkhano mai khurui nakha. Tabuk kakai bugwi tongo ani mairango. Sachingo kisa kariwi chainamani thoksuka mui, obo hwnkhe diporni chakhati kwthwng. Ang khlaimani no o chakhati kwthwng khlaimani bo ang vlog upload khaijak tongo. Je nukya rok hwnkhe ang description box o link rwi rwano hwnkhe ang oro nakha. Piyaj, moso, som, chakhati kwthwng tei kakai hwnkha hwnkhe tabuk ang mai chanai. Next morning tei jotono no phung kaham guys. Good morning everyone, tabuk hwnkhe borai khagwi tongo tini Sunday church o yapharnani bagwi. Thai kwtal hwnkhe Kaitorno swkang yapharo aboni yagulo chwng chanai ta. Mwkhra mang phaisa phai, mwkhra mang phaisa phai phira. Puila phuru bwthai tei jam daga thai khe daily mwkhra cha phai biyang jani o salnwi salthamni bisingo mwkhra kotor jat phai khe chini oro kunu sai maliya. Tamjani kwkhwrang kwkhwrang kahai khe nukjago, yang le kormo kormo se kisa. Hare o jaga ani yak soroma ani yak tongma colour wngwi thang. Omo bucket ni red colour amo bagwi twi muta. Omo song omo khe alok mosdeng. Rice. Oh my God, sisiri bwtwi miya sisiri bwtwi chana tongma se chaliya. Ang miya sai de ba ama sisiri bwtwi chana hinwi hinkhe chaliya miya tin chasinai. Thapa songmani ko dek kisi ko songjak. Oh, ye hai potato fry. Omo khe miya hani kakhai phonsa. Mwkhang sunai bua hunai tabuk ri chomri nai surf najak. Tabuk khe sui akui dai tongo, tamjani sachingo aswk kwkhwrang kwkhwrang nugwi paper bisingo dakhang khe kormo colour wngwi thango, balting colour kwchakni bagwi se omo hai kao. Iko omorok kormo kormo samthe colour kai tongma khe. Ri chomna bagwi twi yasuk tongo, twi sarok dai kotini aimani. Iko guys, ani ri sujak ya miya surf kwrwini bagwi haino marangjak. Ri chomwi kwlangwi church ni phaikhe sunai. Hinkhe guys, tabuk ang bwkhang rok sui paikha, hwnkhe tabuk bwkhang sumani yagulo ang cream rok phulwi mai chanai. Mai chamani yagulo hwnkha hwnkhe church o thanai, hinkhe norokno ang jotono phunukgano. Norok nai tongdi hinkhe mai tongo, sajingo norokno ang phunukmani ang bai chanai. Khang sui phaima sa omo hai khe nugwi ri pura mamani suka ang yang bo lasijak bukhuk kholobwi hala. Ang aro bai bo hudo ama Colgate tei Pepsodent bo use khaimaya tamni hinmale bo kuphur kuphur hwnkhe kholai chajago. O kaisa kwrwijak Close Up red colour ni, Close Up simi se bo huo hwnkhe tini Close Up kwrwi khe ang bagwi bo hanger bai hui tongo. Hwnkhe guys, ang je mui phunukmani ang bai mai khurui nagra kha, hwnkhe ang tang mai chagra nai, mai chabai nang malai phinai. Hwnkhe guys, ang pai pai khe direct norok bai pai akui malai khe dojak bwla, hwnkhe ang tabuk nongkhornai, hwnkhe norokno tini ang bwswk jora twi phunukman, phunugo nai, hwnkhe tabuk ang os ongkhor sinai. Hwnkhe guys, ang just sokpaigra kha, iko yang naisik tei masa bua kosok naithok twi wachiri di masa wachiri phunuk tongjakha. Bua kosok jaja. Problem khe sara se. Tabuk panda paijak. Ei, ang tabuk mane bihin tongo. Ei, ang tabuk mane bihin tongo. Bahai tang de. Tabo ice cream jana sok tong phaio. Ta mui bai mecha khe sakha tano. Mangso. Tok baha. Tok baha no mangso da hamba. Tamsa. Wak baha no mangso hamba. Ni ang tok baha no mangso hamba. Tongo. Ani kok bujiya kok sai tongo. Yong kwrang, yong gwnang. Ma yong kwrang, yong gwnang tho. Yong gwnang ye ko sagadi. Ice cream yong gwnang. Do sagadi. Do sagadi. Ice cream yong gwnang sagadi. Sagadi. Yong gwnang de. Mano. Bo kok maya. Bo tabuk asa na jaga bini bwkha sokjak bo kok samya tabuk. Kok tam kok saya da kok mai da de. Bo bini naikha. Ni basoi. Tabuk dipor khe tam mui hum mai. Tang dipor da. Abo nabo. Abo nabo mane mangso mangso. Oh, tok bahan, tok bahan. Tok bahan, tok bahan. Mulai undro. Tai? Tai kwrwi. Iya khe mulai undro bai simi chai phaikhe sap phaima. Mulai undro tok bahan bo. Ni dara paithomani. Ari. No tam bujiya no. Tam bujiya no. Tamo ta. Tak rong nai. O khe nang yok lana kumpui. Sen basai bwswk borok ham saiman. Bwkhwi mwkhang bota ma kha tisai tongkha. Heda? Age serai phuru pura ang bongor mang berai khangke sida ano mui kotor kotor mami sok chai horo. Kubunyo thorai hamos teng khai. Tak thorai hai khe. Pai kulu da homo ka hamu bai chai mani. Hamu bai. Nge tin mai chai sida. Sari. Sari. Sari khani. Sari, sari. Kumbi koli to, kumbi koli chai bo hor pan thanai ja. Tong ya jadok kai kumbi koli. Am tai kobor jala. Am tai kobor. Bwsai bwsa man tai kobor nai bo. Bwsai bwsai sopra nai bo. Ni bwsai bwsai ni hadi. An bwsai kri tabuk. Thaka bwsai ta tanggre, ta tanggre. Ta, tiring koli tita. Wa. Nge tabuk chwng nogo kiphil tonglaio yang sini. Ta koto bai. Yang har kulong. Kansing bo nogo no tini Sunday ni bagwi rest khaio ta bobo ang tabuk nogo sokpaikha. Kansing no pura tangwi mano nogo sokpaikha na Santi. Sukuntu.